suafa man malo tātou ri Yesu Keriso. O te whatalo whātu, maofa alo whātu Samoa, ma le puleanga i lau whafonga. O maia, se i tātou toi a leanga whatasi, whawhitai ai le tua i lona alofa mo i tātou. Tātou sisi ai le fuo de manu malo Keriso i le suafa le tama, ma le alo, ma le nganga pa ia. Amene. I nā pepese ia i le li o tau e a mio tonu, e ono lava ie wa mio sao ono vivi atu. I nā vivi atu ia i le li i le kitara, i e whai pesenga i a te ia le nā peri e se fulu ona manoa. I nā pepese atu ia i a te ia i le pese fau, i o tau tā Malie ma le leo fia fia. A fio maia nganga pa ia a fio maia, au mātou sāu ne whaile nei tāpua inga i a te oe. Wha mamalu mailo wanganga i a i mātou uma. Ina i mātou whaile nei tāpua inga i a te oe. I le anganga ma le wha maoni. Ono Keriso lo mātou wali i. Amene. O le a tātou pese atu i le tua i lona vi inga. Ia whatasi le li mo tau. O le folfolanga mai le evangelia pa ia a mataio. Le li ia vi ia oe. Evangelia mataio lo na mta au pue fitu. O le folfol mai le fai pue lima. Folfol mai, sorry. Thank you. Evangelia mataio lo mta au pue fitu. Folfol mai le fai mua mua. E atu le fai pue lima.
manatu au tu o le tala le lei, i e mua i tia i le utupoto i lou lava mata. Au atou te whaamasino atu, ina nei whaamasino ina o tou. A wao le whaamasinonga tau te whaamasino ina atu ai, e whaamasino ina ai o tou. O le fua foi tau te fua ina atu ai, e toi fua ina mai ai a te o tou. Se ale mea te vai atu ai le whasila au i le mata o lo uso, a e te le ilo e oe le utupoto i lou lava mata. Pe whapefe foi na e whai mai, o na e whai atu lo uso, tu maia se au ese le whasila au i lo mata. Wha ta foi, o i lou lava mata le utupoto. O e nā le tangata whaafiami o tonu. I e mua i tia i le utupoto i lou lava mata, o na e ilo le iai lea e au ese, whasila au i le mata o lo uso. O le tala le lei a le li. Ia vi ia o le li Iesu Keriso. O nisi o taimi e whaataua soina i tātou i o tātou vaivainga. Maleanga a tātou te whaia. E matua manino le lava le tātou wa ai i isi tangata mai no lātou whale tonu. O tātou winga whale tangata, wana o sina whale tonu lava o lesi, tusi lo le tātou lima. Ma tau leanga ma whale tonu leisi. O tātou le manatu ane tātou ia i tātou, po whape whea mai. Evangelia o le nei aso, to e whamanatu mai e Iesu ia i tātou, i o tātou whae te i le tusi lima ma le whaamasino sino atu. Awa le whaamasino ngā tātou te whaia ma whaamasino tua i le isi tangata. E to e whaamasino ina i tātou. O le fua fo i tātou te fua ina atu. E to e fua ina mai i tātou. Noro wingo le whina ngalo a tolo tātou li. Awa le papole fua i le isi tangata. Ai papole mua i tātou ia i tātou lava. Po whapewhea mai i tātou. Whaalelei ma whaamata ngō fie mua oe ma. Awa le tau mwhai e whaalelei atu le isi tangata. Alo te lea le whaale tonu ia i tātou. I to tonu o tātou loto. Whetalai a Iesu. Ie mua i tiai ese leu tupoto i lo mata. Ona whatoa e mwhai e lea. Ona eu ese le whasila au i le mata o lo uso. Le whaungaanga e Iesu o le utupoto ma le whasila au. O le utupoto e le o se mea i titi. O se la au te le. Lo winga, va ai mo mua i tātou ia i tātou, i o tātou whale tonu maleanga. Se i ave ese mo mua. Tātou tau mwhai le so soni atu, i ni vaivainga o sesi o tātou uso a tangata. Tātou talo le ngang o le tua. Ina i so soni mai i tātou. Ina e manino le tātou vai. Ia i tātou lava. Ma whaale lei mo mua i tātou. Ona tātou apa atu lea. E vatu le fsoswani. Ia i la tau te tau ia i le fsoswani. Mua. I o latu o langa whaale asu. I o tātou te tātou. Whaafitai tele Iesu nei aso. O mātou whaalongo i lau whiringalo e ala lau evangelia. O mai se tau longolongo se whiao mo i mātou ni a mātou wolaina. Ina i a mātou whaai te le tusi lima.
ma le faifua o vaenga e le talwhengai lo mātou sisi o banga whale tangata, e a whaina lo mātou nofo le lei. So son mai e sui e mātou. Ina ia whale leia mō mua i mātou e ale lo kalsia. Ina mātou mwhai e mātou so son i atu i o mātou uso a tangata. Angana le mai lau fio, i taurumanga o mātou malo Samoa, i ono upu whai whale malo, e me se fo e la tina engora mātou pule anga i vaenga ese. I ailo wanganga e ta imua, ma muli mea uma. Ina ia manu i ai whaiva o loa tunu e me se mātou pule anga. Tō mai au whamunianga e mātou umalava. Mata atu nei o i le whaavavau. Whaavavau lava. Amen. I le suafol tama malealo, malenganga pa ia. Amen.